Going around the Kaaba, which is the most sacred site in Islam, is considered to be a very highly sought-after goal of a Muslim. Correspondingly, the Tawaf ritual of pilgrimage has made Mecca in Saudi Arabia a dream destination of the Islamic world over many hundreds of years. The power of faith has never faded with time, with Mecca hosting an average of 4.7 million Muslim visitors per year. As a consequence, a significant part of Saudi Arabian income has come from foreign investors who spend their time here during the most important periods of their lives. Saudi Arabian oil was first discovered in commercial quantities in 1938, leading to Saudi Arabia becoming the world's biggest crude exporter as well as one of the top producers. The fortunes made by the country as the holder of nearly all of the world's spare oil capacity has transformed the desert land into what we see today. But the world has been seeking out alternative energy sources in the event that oil needs to be replaced. Oil reserves are in the process of being used up, making oil increasingly expensive. What will Saudi Arabia do when the time comes for oil to sink into inactivity, when oil becomes no more than an old legend? New policies, which amount to nothing short of a societal revolution, are driving Saudi Arabia into a new age that will liberate the people from ultra-conservative Islamic ideology. The country's move to open its doors to international tourists has resulted in opportunities in hospitality, retail, travel, and infrastructure. But with a growing number of businesses looking to gain a foothold in the global tourism market, it's very important that the new changes are aligned with the path of faith. During these times, how will Saudi Arabia step forward into this new frontier, all the while preserving the journey of faith that has always been the highest goal for Muslims all over the world? Once upon these times in Saudi Arabia. The kingdom center, which has stood as a symbol of modern Riyadh since the 1990s, is a bold yet elegant tower that has reflected Saudi Arabia's economic power over the decades. It's not difficult for a country that has made unimaginable fortunes from oil to transform itself within a matter of a few years. The land of desert has become a land of cities. The most common sights in Riyadh are the towering skyscrapers and massive construction projects. The kingdom is going up, both figuratively and literally. Treasure houses underneath the desert in the form of oil and natural gas have raised the average income per person by the greatest leaps. But the time has come to consider how the population's descendants will make their income once the energy sourced from the current reserves runs out. The people must now buy time by changing the habits of the nation's population. The plan to reduce Saudi Arabia's dependence on oil started 3 years ago in the form of Saudi Vision 2030. The plan is to diversify the country's economy and develop public service sectors such as health, education, infrastructure, and recreation, which include concerts, sports, and tourism. The aim is to make Saudi Arabia a leading inbound destination, with Riyadh and various other cities as attractions,
and with 30 million international visits by the year 2030.ซาอุตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้ลิฟต์แบนเรื่องวีซ่าให้กับหลายประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ 27 กันยาที่ผ่านมานะครับทำให้เราสามารถที่จะเดินทางมาซาอุดีได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับเมืองริยาดนะครับการเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นเนื่องจากทางการได้พยายามที่จะรณรงค์ให้เกิดความทันสมัยมากขึ้นนะครับในด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะครับรวมถึงการก่อสร้างตึกรามบ้านช่องอย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงนะครับในเมืองริยาดแล้วก็การพัฒนาในด้านสังคมวัฒนธรรมเช่นกับดูไบนะครับก็เลยพยายามที่จะฟื้นฟูประเทศตัวเองแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย 2030 วิชั่นAfter Saudi Arabia announced the opening of its doors to international tourists for the first time, as a non-pilgrim, we must ask the question, so what are the other tourism sites that will be made accessible? Our guide tells us that Saudi Arabia has 5 UNESCO World Heritage Sites. Among them are the Hali region, the Al-Asha Oasis, historic Jeddah, and the gate to Mecca. These sites have never been open to tourists. Before the new tourist visa, there were only visas for pilgrimage. Besides, the government only allowed religious pilgrims to visit the holy cities of Mecca and Medina. Mekah ni mari tujuan utamanya untuk umrah lah. Untuk umrah ya. Kalau umrah kan ke เป้าหมายหลัก Ya. Perjalanannya daripada Malaysia mai ke Mekah. Masuk Mekah dulu. Masuk Mekah dulu. Lepas tu barulah Islam sebelum lepas baru pergi ke Madinah. เขามาจากมาเลเซียเข้ามักกะก่อนแล้วก็วันอังคารหน้าเนี่ยเขาก็เพิ่งจะเดินทางไปมะดีนะห์ Lepas tu hari ini mai sini. Jadi selepas aktiviti umrah tu aktiviti itu menyusuri sirah lah. Menyusuri sirah. Menyusuri sirah. เขามีแอคทิวิตี้หลังจากที่ทำอุมเราะห์เสร็จแล้วก็คือตามรอยเท้าของท่านนบีนะครับ Lepas tu pergi Jabal Nur. Jabal Nur mari dulu. เขาไปพิชิตภูเขายาบันนูรแล้วนะครับขึ้นไปนี่sekali nak trekking. Trekking lah. Trekking. Jabal Nur kita naik malam. Naik semalam. Naik malam. Malam hari. Malam hari lepas Isyak. Lepas Isyak kita naik. Jadi Jabal Nur ni siang hari lah kita ambil. Timing tak ada tu. Timing mendaki tadi. Mendaki kita ambil. Tapi di sini? Sini ni baru nak start ni. Nak start ni. Siniเขาก็เพิ่งจะเริ่มตอนนี้จะเริ่ม Malaysia. Apart from the announcement to liberalize the Saudi economy and reduce its independence on hydrocarbons, Crown Prince Mohammed bin Salman is undertaking a series of additional measures. The driving ban should be lifted, and women should no longer need authorization from male guardians to work or travel. And women should no longer have to sit behind partitions in restaurants. Vision 2030 is also presenting itself as upholding the rights of Saudi women who have been allowed to work in the retail, hospitality, and construction sectors. Income should not be separate between men and women. The feminization campaigns aimed at encouraging women to enter the workforce are considered pioneering reforms in Saudi society.
มาทำงานที่นี่ได้นานหรือยังอะคะก็1 เดือนกว่าแล้วนะแล้วทำไมถึงอยากจะออกมาทำงานนะคะคือเรียนจบแล้วไม่รู้ทำอะไรก็เลยมาทำงานที่นี่ก็มีรายได้ดีด้วยแล้วรายได้นี่เขาให้เป็นวันหรือเป็นเงินเดือนอะคะเป็นเงินเดือน แล้วก่อนที่เขาจะให้ผู้หญิงมาทำงานอะเราเคยคิดไหมว่าเรียนจบแล้วเราจะต้องไปทำอะไรเตรียมตัวเป็นภรรยาหรืออะไรคิดอยู่นะแต่ว่าหนูเรียนจบแล้วหนูจะเรียนต่อที่เมืองไทยก็เลยทำงานก่อนที่นี่แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มาทำงานตรงนี้เราจะไปทำอะไรอ่ะก็อยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆที่เมืองไทยอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยเราชอบแบบไหนมากกว่ากันคะออกมาทำงานหรือว่าอยู่บ้านทำงานค่ะทำไมอะคะก็ได้เจอกับคนต่างประเทศด้วยคุยด้วยแบบนี้แล้วเราขึ้นแท็กซี่ไปไหนเองได้ไหมคะได้แต่คือหนูไม่เคยขับแท็กซี่เลยไปไหนมาไหนกับครอบครัวอย่างมาทำงานที่บ้านก็มาส่งก่อนใช่ Under the highly patriarchal system, it does appear that women's lives are almost always dependent upon the attitudes of their male relatives. But there are certain aspects behind the domestic curtain that operate away from the public eye. Inside the home, women are free to live their own lives. Digital communications that interconnect people across the globe are the women's link to the outside world. The women get to learn about women in other parts of the globe, and it must be accepted that the images of women living in the outside world often contradict the ways of local society. Yet apart from the world of freedom inside the home, societal attitudes do appear to be embracing the recent reforms. Some women have started working outside the home and can travel without male guardianship, but change is happening at a relatively slow pace. In the holy sites of Mecca and Medina, the usual restrictions still apply, in accordance with the Wahhabi ideology of the Sunni denomination. The dress code for women is governed by a strict interpretation of Islamic law. The abaya cloak is a loose overgarment, essentially a robe-like dress. Traditional abayas are black and cover the whole body, draping from the head. Also, in this holy haram land, it's still a difficult move for women to travel without male guardianship, or for men and women to sit alongside each other at the same table in restaurants. Here we get to speak to some Saudi women who tell us that living their lives under male guardianship isn't always an uncomfortable experience. They are aware that this is a system based on an interpretation of a passage in the Quran. Men are guardians of women because Allah has made one superior to the other and because men spend their wealth on women. And at the very least, the government's relaxation of the laws means that women will put their mind to rest and that the religion police won't impose controls on them when they are spotted on the street, which was the case in the past. คือตามความเป็นจริงคนซาอุดีเนี่ยผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านกันส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้คือสภาพแวดล้อมผู้หญิงก็จะอยู่ในบ้านส่วนผู้ชายก็เป็นคนหางานทำแล้วก็เอาซื้อข้าวของอะไรกลับมาที่บ้านมันเป็นอย่างนี้ส่วนผู้หญิงก็จะอยู่แต่ในบ้านการที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยต้องมีคือต้องมี
มหรอมคือว่าต้องมีผู้ชายเขาอาจจะเป็นพ่อหรือว่าพี่ชายหรือว่าเป็นญาติที่เราแบบว่าญาติใกล้ๆคือคนที่เราไว้ใจได้เป็นอย่างนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วคือมันเป็นสภาพที่ว่าสภาพสังคมที่ผู้หญิงก็อยู่ส่วนผู้หญิงผู้ชายคือส่วนผู้ชายนอกจากถ้าเราไปช้อปปิ้งอะไรก็มันก็มีบ้างแล้วก็อย่างเราไปตะวาฟเขาก็มีบ้างคือคนนั้นได้เป็นบางกรณีแค่นั้นเองคือมหรอมนี่ก็แค่ดูแลก็คือดูแลส่วนที่ว่าสิ่งไหนที่เราต้องปกป้องอ่ะคือว่าคล้ายๆกับปกป้องโดยไม่ให้ไปปะปนกับคนที่ไม่ใช่มหรอมเราคือคนที่ห้ามในหลักศาสนาของเราก็ห้ามว่าไปคลุกคลีกับคนอย่างนี้คือเป็นอย่างนี้เองถ้าสมมติว่ามหรอมปล่อยปละละเลยอย่างเงี้ยจะมีความผิดอะไรไหมคะความผิดใช่ไหมเขามีกฎหมายที่นี่ถ้าจับได้เนี่ยเขาจะใส่คือเอาไปติดคุกแล้วก็เขาจะถามแล้วก็จะขอมหรอมเนี่ยใครเป็นผู้ดูแลคนนี้แล้วก็จะทำโทษคนนี้ด้วยมันเป็นอย่างนี้เขาจับผู้หญิงนะปุ๊บเขาก็จะถามเลยมหรอมคุณมากับใครเป็นคนดูแลคุณแล้วก็คนนั้นเลยจะต้องมารับผิดชอบคือเต็มประตูเลยคือเต็มร้อยเลยคือถ้าไม่มีมหรอมเนี่ยมันมีปัญหาเลยเขาจะไม่ปล่อยเลยคือถ้าจับเป็นปีก็เป็นปีไปเลยเขาบอกต้องหามหรอมมาให้ได้คือมหรอมจะต้องดูแลตลอดต้องบอกว่านี่ไม่ได้นี่อย่าทำอันนี้เป็นอย่างนี้คือกฎหมายรู้อยู่เพราะมันกฎหมายเขาบังคับมาแล้วว่าผู้หญิงทำอะไรได้บ้างเป็นอย่างนี้อย่างที่เขาออกไปข้างนอกดึกดื่นอย่างเงี้ยเวลาที่เวลาช่วงหลังอิชาอะไรต่ออะไรกลางคืนเนี่ยส่วนมากแล้วเขามีหน่วยของเขาเรียกอะไรนะมุตะเวะก็คือมีหน่วยลาดตระเวนคือว่าเวลาดูพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่งามเขาก็จะมาถามเลยอย่างนี้แต่ถ้าสมมติว่ามีมหรอมออกไปด้วยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาดูในกรณีว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยดูไม่เหมาะสมว่าคือว่ามันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่มหรอมเขาอาจจะถามกันนี่พอถามปุ๊บเนี่ยถ้าเหตุผลไม่พอหรือว่าเขาก็จะจับไปเลยคือจะจับไปเลยเขาไม่นั่นเลยพอจะจับไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกฝ่ายผู้ชายก็ต้องเรียกไปให้รับทราบฝ่ายผู้หญิงก็ต้องไปรับตัวเช่นเราไปเปิดห้องอย่างนี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้เลยนี่ไม่ได้เลยอันนี้โรงแรมก็ต้องรับผิดชอบด้วย From Abdullah's house, we travel to the house of 86-year-old Sharifa, who teaches the Quran to Thai women living in Mecca. Aisha, who is one of her students, tells us that studying the Quran is the heart of Islam. The journey of study is difficult and complex. It's a long road towards true understanding. It must be guided by one who is an expert in the interpretation of the text. Since the Wahhabi forbids interaction between men and women who are not married or members of the same family, studying the Quran in Saudi Arabia for women must be done with female teachers, like Sharifa. She is one of only a few women in Mecca who can read up to 10 variants in the Qira'at recitation of the Quran. Kau uzur tak agak, tak agak ni. Dua kalau ngaji sehari di bawah ni sehari jam 3. Bawah tengok bawah tu. InsyaAllah tu 7 lah insyaAllah. Nak pakai masuk lah. Buat 7 tu lama, masya-Allah. Ni baru nak habis baru ni dekat satu sini. Sebab apa mah boleh baca dah tu nak tambah lagi sebab sampai tu. Nak tambah. Nak lagi habis lah nak ngaji lah. Ke 7 insya-Allah. Panggil nak boleh pilih mai ngaji sini. Jadi ada tu urah ada 2 orang ni dah sini. Ada 2 orang dah le. Hak dalam ni lah ada sebab main ni lah. Dalam itu ni dalam ni.
jauh no ada di Mak Abdah no ada konsa. InsyaAllah ada nak ngajar boleh, nak ngaji boleh je. Kodah. Siti sore kat tujuh sini. Dua lah sehari dua guru ngaji sehari. Ni mai pas subuh tak nung sampai zuhur. Ramah bawah no. Boleh ngaji kita ni orang jauh tak ana yo. Ya sarak ke tak faham. Tak erti lah. Boleh ngaji ngayo. وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. A process of social and economic transformation is unfolding in the deeply traditional society of Saudi Arabia. Conservatives and progressives, as disparate segments of society, exist alongside each other on this holy land. Vision 2030 is an avenue towards adapting the country to the world community's vision. It's not up to us to judge whether a certain country is considered backward, while overlooking the deep-rooted customs that have governed these people for many generations. Vision 2030 and Saudi Arabia's recent reforms serve as a blueprint for the members of the population who are in the process of taking on new roles in society. We believe that the liberation of women and gender identity will be the primary determinant of the country's future in many dimensions, in accordance with the policies put forward by Vision 2030.เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก่อนชมละครบุญผ่องกับสารคดีไม้หมอนสุดท้ายบนทางสายมรณะความจริงที่อยากให้คนไทยรับรู้